Good morning jotono no, hwnkhe ang khe tabukno thwi bachaui phaidorop, hwnkhe ama hwnkhe to tini datino bachakha, bo 5ta rogo no bachakha na, hwnkhe bachaui nokhla pharwi bo hwnkhe gate phaisingo tabuk chini khum tolao sam bangwi tongkha bwla gate bwskango watwi wng tongmani onek din, hwnkhe watwi ni phuijakya hwnkhe bini jora rok bo aswk maya ba, hwnkhe tini hwnkhe datino bachaui nokhla pharwi sam phui tongkha, hwnkhe ang khe tabuk gate phiyoknai, hwnkhe Gulung bo haino ani logi logi no bachai phaikha, bo yango nai tong phaikha, bini nana samung khwlaima phaisingo, hwnkhe tabuk gate phiyok baikha hwnkhe ang nok anti phiyogwi geranai. Nini bagwi kwtwi paina thango, jang janang tini bagwi kwtwi pai pai. Nok anti khulagana kwdambung, nok anti khulagwi, khulagwi rwkha. Ma andara gundara dokha nok anti, janala khulagwi ma rwkha na kwdambung. Janala, tini khe salse jui chathaya bwla. Satung bang bang khe phaiya ko tabuk phano. Waisi waisi khe datino phang phang khe phaio. Miya horo kolom mantwi thwi maliya current bo doi phailiya tamjani. Chini pukur mo khe. Pukur eng side o khe wa tongo. Wathwi wa bo. क्या है तमा क्या? आपको वीडियो तो क्या वीडियो को दो? Ama, nwng tamo khlai tongsa? Manwi phui tongo. Manwi phui tongo. Tamo ba? Tabuk khe phungni mairok chai paikha, hwnkhe mai chabaiwi nokrok ligi lagai wng tongkha, hinkhe ba bisna rok kisa thamogwi rwbaimani, o chwrairok tongma bagwi norok haino daily no ligi lagai, hinkhe abono matha thamok bo somai mankha, hinkhe jora kisa kisa kariwi phano, hinkhe omo khe bini phutla gulungni abo duita oro se khiklai tonsio, just thwngliya, puila makhur sini thwngo, ulo khe pokjago. Baba khe bithi chakheno tei kapkha, bo bithi vitamin charjak kha kheno tang chini kap tei thokjakya na bo. Chakha hinkhe no tei kapkha daily no. Bithi chakheno nwng kabo na thokjakya da baba bithi? Nwng torna bagwi se lasa bithi. Nwng sakla kotor wngna bagwi se rwla se nono bithi. Aske bithi thokjakya sile nwng baba. Tam tongkha nwng abo? Tam khlai se nwng abo? Ba, nini kwkhwi ni ari bai ja nwng hai wng tongkha, bono bamwi. Chai maliya jang janang tila. Thwra jang janang ti. Ai, a sati rok bai an bwla sa ma sati ba boro se. Ei, sopa o muthuri ta. Sopa muthuri sati ya. Hati bamdi. A, doka bamdi ta no. Ene, laisi ya jano. Hake ka. Tabuk hinkhe sarik 5ta tamwi tongo, hinkhe ang khe tabuk gulung bagwi chowmein songna nai tongo. Onek din wngkha chowmein chaya bo, hinkhe chana mungjago hinkhe bono tini chowmein chari sinai, hinkhe toktwi bai songnai, hinkhe toktwi puila baja khai nagaranai. Oro piyaj kisa som kisa rwui, bo hinkhe to moso rok chai maya ba, moso hinkhe rwliya. Hinkhe toktwi mungkha hinkhe ulo ani chowmein to rwui paikha hinkhe o chowmein no add khalai rwsinai ta. Ang khe kabili but no tini choma tongo, abono kisa rugwi motor no, piyaj o, hwnkhe tei hasing, moso kwthang kisa helabwi rwui chasinai hinwi tongo ang khe, boksajak no ani bo. Hwnkhe bini omo paikha hwnkhe ani abono bo swnamwi nasinai. Tasty hai? Tasty ho. Thumbs up. Thumbs up. Bo khe tabuk chana motor o hasing, piyaj o tei moso rwna bagwi helagwi tongo. Ang khe to kwlwi bwsa bamwi ma tongkha ba khalai maliya. Hwnkhe tabuk khe swnamwi twi haikha. Hwnkhe tabuk kisa cha karna kho. Gulung no hwnkhe to chowmein songwi rwmani bo khe abono chai tongo chowmein no. Chadi. Chadi. Ai, papor kisa rw, jamini, jora mali sanani. Papor ta khe thung. Yang bwsa kabui tongkhe, papor tubur na jora maliya. Hingke ma khe. Ang din por sa chung, din chung. Ang sumbe kha na khe. Lachiya da na. Buino ban ha. Soka. Tasty. Belum. Thumbs up. Bak ya ba. Bak kha, ha?